Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a kungla shaman poi laban rai nga ai hte, Madu Yesu Hkristu a nni nkri hkam ai bat magam laban hta mung du nga sai rai nga ai. Shawng nnan e, mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Dai gaw, wodai rai a lam rai nga ai. Wodai rai gaw, tsaban 18 hta Karai Kasang n nga ai ngu tsun lai wa ai France myit sawn hpaji ninghkring langai mi rai nga ai. Shi a prat ting Karai Kasang n nga ai ngu ai hpe tsun shabra nna hkaw tsun lai wa ai rai nga ai. Shi gaw nawku htung lam hpe grai n den ja ai hte asan sha tsun shaga ai wa mung rai nga ai. Rai tim, si wa maw ai shaloi, shi gaw hkrit gari nna myit tsang hpang wa ai. Shi hpe yu dajang nga ai si si a wunwa hpe, ngai hpe shata kru asak galu hkra naw galaw ya yang, ngai hta nga ai manu dan ai sutgan ni hta na daw chyen mi hpe e jaw na, ngu nna tsun lai wa ai rai nga ai. Shi a si si a wunwa gaw, Sara e, nang gaw bat kru daram pyi hkrung na n mai byin sai, ngu nna tsun lai wa ai. Dai shaloi, wodai re gaw myit daw myit hten mat ai hte, dai rai yang, ngai ngarai mung de sa ai shaloi, nang mung ngai hte rau woi mat na, ngu nna tsun lai wa ai rai nga ai. Hpang jahtum e myit daw myit hten nna sha si mat wa ai. Si ai lam byin wa ai gaw, shi a kamsham lam ni hte myit simsa lam hpe kayat hkra shangun lai wa ai rai nga ai. Dai ni e, anhte gaw Yesu awng padang hte Yerusalem mare de shang wa ai lam hpe myit dum ai poi hpe e galaw nga ga ai. Shi gaw chyoi pra ai buga de lawze kasha jawn nna shang wa ai shaloi, masha ni gaw hpun lakung ni hpe la nna lam ntsa e nep da nhtawm, shi hpe Dawi hkawhkam a kasha, Hosana ngu nna mahkawn hte e shagrau lai wa ai rai nga ai. Nambat langai hta e, Yesu gaw si na matu masat da hkrum ai lam rai nga ai. Lazaru hpe si ai kaw na sharawt la ngut ai hpang, hkinjawng agyi ni hte Hparishe ni zuphpawng nna, anhte hpa galaw ra na kun? Ndai wa gaw lamik kumla law law galaw dan nga ai, masha ni shi hpe kamsham nga ma ai. Anhte shi hpe matut nna dat da yang, Roma amyu sha ni gaw anhte a shara hte anhte a amyu sha ni hpe jahten kau na mara ai. Kayahpa hkinjawng agyi wa tsun ai gaw, nanhte n chye na myit dai. Amyu ting hten bya hkrum na hta marai langai mi si mat na gaw grau mai nga ai, nga nna Yawhan a laika, daw kaba 11, daw kaji 49 na 50 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Lahkawng hta e, Yuda masha ni gaw masha ni hpe si na matu masat ai lam hpe ra sharawng nga ma ai. Israela mungdan a hkringmang daju Ariel Sharon gaw Hamas jahkrit shama hpung hpe hpaw ninghtan ai ningbaw hte wenyi lam yan woi awn ai Sheikh Ahmed Yasin hte Yasser Arafat yan hpe sat na matu matsun da lai wa ai rai nga ai. Bat loi mi na ai hpang, Yasin hpe Israela hpyen dap ni sat kau ma ai. Sheikh Yasin a lata hta mara n kap ai masha law law si hkrum lai wa ai. Shi gaw mara n kap ai masha law law hpe sat kau ai jahkrit shama hpung Hamas hpe hpaw ninghtan lai wa ai wa mung rai nga ai. Rai tim, Yesu hpe hpa majaw si na masat ma ai kun? Shi gaw kadai hpe mung n sat lai wa ai. Shi gaw shi a sape ni hpe tinang a hpyen wa hpe pyi tsawra nna, shi a matu akyu hpyi ya na matu sharin achyin ya lai wa ai rai nga ai. Madu gaw tsawra myit hpe sharin ya lai wa ai rai tim, Yuda masha ni gaw shi hpe si na matu masat da lai wa ai rai nga ai. Yesu gaw shi hpe si na matu masat da hkrum ai hpe chye tim, shi si na hpe n hkrit ai. Shi gaw dai shara de mahtang sa wa ai. Shi a prat hta sasana magam langai mi sha nga ai. Dai gaw shi a si hkam ai hku nna, mungkan masha ni hpe hkye la na matu rai nga ai. Mungkan masha yawng gaw asak hkrung na matu shangai wa ai rai tim, Yesu Hkristu gaw si na matu shangai wa ai wa rai nga ai. Yesu gaw shi a si hkam ai a marang e anhte hpe asak jaw ya nga ai. Kalang mi hta shi tsun ai gaw, sagu ni a matu nye a asak hpe ngai nawng kau nngai. Yawhan a laika daw kaba 10, daw kaji 15. Yerusalem mare hta sat kau hkrum na hpe chye da tim, shi a si hkrung si htan lam de awng padang hte hkawm sa lai wa ai rai nga ai. Yesu Yerusalem mare de shang wa ai shaloi, masha ni gaw namhtan hpun lakung ni hpe ladawn nna shi hpe shakawn mahkawn ni hpe mahkawn nna shi du sa wa ai hpe shagrau sha-a na matu ahkang jaw lai wa ai. Galoi mung shi gaw shawa masha ni a shakawn shagrau ai lam hte masha ni a shakawn shagrau ai lam ni hpe koi kam lai wa ai wa rai nga ai. Muk hpe shalaw jahtam lai wa ai hpang, shawa masha ni shi hpe hkawhkam shatai mayu lai wa ai. Shaloi shi gaw shanhte kaw na hprawng mat wa ai. Nat shang ai wa gaw Yesu hpe, Karai Kasang a Kasha Yesu e, hkye la rit, ngu nna jahtau dat ai shaloi, shanhte hpe atsin sha nga na matu hkang dat wu ai. Rai tim, Yesu gaw shi si na matu masat da hkrum ai ten du wa ai shaloi, Yerusalem mare na shawa man de du shang nna, shawa masha ni hpe shi hpe shakawn shagrau na ahkang jaw lai wa ai. Anhte a hkye la Madu gaw lachyum n nga ai sha galoi mung n galaw yu ai. Awng padang hte Yerusalem de shang wa ai hpe ndai lam manga hte e bai myit yu nga ga. Langai hta e, shi a aten gaw hpang jahtum e du wa sai, ndai lam rai nga ai. Masha Kasha a hpung shingkang dan hkrung wa na aten du wa ai. Shi a magam bungli galaw ai aten hta, anhte a hkye la Madu gaw shi a aten n du shi ai majaw, masha wunawng wuwa hpe Mesia ngu nna shi hpe ndau shabra na matu pat hkrum da lai wa ai rai nga ai. Rai timung, ya gaw shi a aten hpang jahtum du wa sai majaw, shi hpe Mesia ngu nna hkaw tsun na ahkang jaw lai wa ai. Lahkawng hta gaw, shi gaw Mesia re ai lam ndau shabra mayu lai wa ai rai nga ai. Madu gaw shanhte myit mada nga ai Mesia re ai ngu nna Yuda masha ni hpe lang hte lang tsun lai wa sai rai tim, shanhte gaw dai hpe n chye na ai zawn galaw lai wa ai rai nga ai. Bai Yuda masha ni gaw, "Nang gaw Mesia rai nga ndai kun? Anhte hpe asan sha tsun dan mi. Ya Mesia ngu ai sagu hkungga gaw lawze ntsa e jawn nna, shi gaw shanhte a Mesia re ai hpe asan sha tsun ndau dan lai wa ai rai nga ai." Masum hta e, Madu Yesu Hkristu gaw shanhte a hkawhkam re ai lam ndau shabra mayu lai wa ai rai nga ai. Madu gaw Dawi a kasha rai nna, shanhte a Mesia re ai majaw, shangai wa ai kaw nna shanhte a hkawhkam tai na ahkaw ahkang lu lai wa ai rai nga ai. Shi gaw myihtoi Zahkaria a myihtoi ga hpe gaja wa shadik shatup ya ai. Ziun shayi sha e, grai kabu gara nga u, Yerusalem shayi sha e, nsen kaba hte jahtau nga u, yu u, na a hkawhkam wa nang hpang de du ra ai. Shi gaw awng dang ai hte awng padang lu ai wa rai nga ai. Shi gaw shakrit shanem nna, lawze kasha ntsa e jawn nga ai. Mali hta e, Madu Yesu Hkristu gaw shi a hpyen ni hpe masha law law a lapran e shi a mying gumhkawng ai lam hte tengman ai n-gun atsam hpe madun dan mayu lai wa ai rai nga ai. Ndai zawn re ai law la ai hte myit rawt ai masha wunawng wuwa hpe shinggyim la lu ai rai yang, shi tau hkrau hkyen lajang da ai rai yang, shi a grup yin hta gade daram she masha law hkra shinggyim la lu na kun? Shi ra sharawng ai she rai yang, shi hpe ninghkap nga ai laika ka ai sara ni hte Hparishe ni hpe gasat na matu, shawa masha ni hpe shinggyim la lu na rai nga ai. Rai tim, anhte a hkye la Madu Yesu Hkristu gaw nawku htung hte mung masa hpe kayau kaya galaw na matu, dai zawn re ai npawt nhpang yaw shada lam ni shi hta n nga lai wa ai. Shi a myit masin hta majan gasat na myit n nga ai. Shi gaw simsa lam sasana hte du sa wa ai wa rai nga ai. Shi gaw ja janmau hpe n myit mada ai sha, chyu janmau hpe myit mada ra sharawng lai wa ai wa rai nga ai. Rai tim, dai ni e, shi gaw shi a hpyen ni hpe n-gun kya ai majaw n re ai sha, shakrit shanem ai hte sumnung shingdi ai lam hpe madun dan lai wa ai rai nga ai. Shakrit shanem ai hte sumnung shingdi ai hku nna, anhte a Madu gaw shi a hpyen ni hpe shi hkum shi nyet kau ai lam a sunghtum ai lam hpe madun dan sai rai nga ai. Manga hta e, shi a galu kaba ai lam, shi a sape ni hpe tau hkrau hkam sha shangun lai wa ai rai nga ai. Shi a sape ni gaw Yesu hpe laika ka ai sara ni hte Hparishe ni jahpoi asawng ai hpe law law lang mu yu lai wa sai rai nga ai. Kalang mi hta shi gaw shawa wunawng wuwa hpe shanhte a myit rawt ai lam hpe shapraw dan na ahkang jaw ai hku nna, shi a sape ni hpe shi a galu kaba ai lam hpe sakse hkam shangun lai wa ai rai nga ai. Kalang mi bai rai yang gaw, shi sape ni a akyu a matu, masha wunawng wuwa hpe shi hpe shagrau nna, shawa man hta shi a chyeju hpe shakawn na ahkang jaw lai wa ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, nni nkri bat magam de anhte shang wa ai ten hta, Madu Yesu Hkristu Yerusalem mare de shang wa ai zawn, anhte a myit masin sumru hta mung shang wa u ga law. Hosana mahkawn ai hte Madu hpe hkap tau la na matu, tinang hkum hpe hkyen lajang nga ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw kungla shaman poi laban rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga ni gaw, Chyum mungga daw 1, Esaia laika daw kaba 50, daw kaji 4 kaw na 7, Chyum mungga daw 2, Hpilipi laika daw kaba 2, daw kaji 6 kaw na 11, kabu gara shiga, Luka laika daw kaba 22, daw kaji 14, daw kaba 23, daw kaji 56, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.